selja taha jätnud ja päris imestunud ilmega tulid sealt heitesektorist. 62-71 on sinu hooajamargi lähedane, aga alles grupis 10. koht. Mis ütled oma soorituste kohta ja selle kohta, et nii kõva tase oli? Tulemus jääb kindlasti ja vähe võitu, et tase oli üllatavalt kõrge. Ja ei selles mis kahju, jah, et enesetunde poolest oleks nüüd kindlasti see tulemus parem olla, aga paraku jah, ütleme võib-olla siis tehnika loises sellise enesetunde järel, et tõesti, enesetunne oli meeletult hea ja oli raske nagu enda sisse ära mahtuda, et ei kahju. Jäi natukene puudu võib-olla ettevalmistuses nendest soodsatest päevadeks sinu jaoks, et kuna see hooaeg on olnud selline tagasihoidlike kaartega, aga hakkas juba lubama. Jaa, ei selles mõttes võib-olla jäi natukene puudu kinnistamaks sellised viimased treeningud, et selline treeningute stabiilne selline 63-4 oleks täna nagu päästnud olukorra ilmselt, aga täna jah, selles mõttes ei natukene puudu, et liiga tagasihoidlik algus ja lõpus no, tuli no, tõhusas joonest läks, et võib-olla mõnest katsest ei puudu. Ei, enesetunne tõesti, mõtleks, et emotsioon ja see tunne, ütleme, aasta parim, et selles mõttes mul on nagu hea meel, et sellist täis maja ikkagi nagu sai nähtud ja et see võimalus ikkagi avanes siia tulla. Ja sa said viimasena selle kutse kätte, et 62-71 kindlasti no, suurt rõõmu ei valmista ja teist MM-i sa nagu lõppvõistluse mees ei ole, aga no, tuleb karastuda. Absoluutselt, et iga selline õnnestumine, ebaõnnestumine on kogemus ja õppetund ja eks sellest hooajast loodan samuti õppida et ja kogemuste pagasisse midagi panna. Kas need olud olid seal head või mehed on suurepärases vormis, et nii kõva kvalifikatsioon tuli 67-65-65, Malachowski, Harting, Stahl, kõik said kõvade heidetega edasi. Kogu see atmosfäär ja kogu see kõik need olud, no ütleme, midagi paremat enam tahta on raske, et kindlasti see soosis nagu neid häid tulemusi, et tõesti noh, mida veel selles mõttes sellest tingimustest tahta, et tõesti kõik oli suurepärane. Ma loodame, et Kert annab oma parima raskeks läheb. Ma loodame, jah, loodame siis Kerdi edukale esinemisele, et hoiame pöialt. Mis tundega tänasele võistlusele vastu lähed? Tunnen suht hea hetkel, et 2,5 aastat on selle hetkel niimoodi tööd tehtud, et ma ei tea, ma loodan küll, et täna on minu päev. Kuidas on vorm? Olid eelmisel ajal kimpus küll külmetuse, küll venitustega? Vorm suht ideaalne hetkel, et vihastus pole, arst andis ka juba hooaja keskel, andis rohelist tule, et tuleb lihtsalt rajal minna aguandre. Ei ole ilus enne võistlusi küll lootusi üle saada, en tahaks küsida küsimuse, mis kindlasti paljudel eestlastel täna meeles mõlgub. Kas tuleb medal? No, olümpiale pole mõtlen sama keksim tulla, et no, tuleb lihtsalt rajal minna aguandre. Selge siis ja iga muud kui nael sussi ja ma arvan, et selle sooviga liitub minuga kogu Eesti rahvas. Aitäh! Tere, oleme tagasi siin Olympiastaadionil ja kas minuga on äsja võistluse lõpetanud Jaanus Saare. Jaanus, täna siis viimane koht ja täielik häving. Kuidas ise kommenteerid? Ma ei oska öelda, mis vaarist läks, et startis oli tunne tegelikult väga hea ja esimese kilometri poolega võib täitsa rahule jääda, siis pärast ei jaksanud üldse. Kui esimeses vahepunktis olid teistest tunni ja veerandiga maas, kas oli selline tunne, et võistlus lõppes juba liiga vara? Ei, eks ma ikka lootsin, et panen üle distantsi kiiremini, aga kuskile 80 kildi peal vaatasin, et jooksus suss oli maha olnud ja see pani päris kõva paugu. Aga samas tunne oli hea, minekut oli, mõtlesin, et panen lõpule. Lõpp saabus siis 12. kilometri, kus siin teiste võistlejate finisseerimise järel lihtsalt rajalt maha võeti. Jaa, ma ei tea, mis selle juhtus, et peab kohtunike eest üle küsima, et samas tunne oli küll siuke, et võiks vabalt edasi käia. Täna on telerite ees kindlasti väga palju pettunud spordisõpru. Mida on sul neile öelda? Ma ei tea, ma ei hakka kindlasti mingit õigustus otsima, aga samas, et vigastus andsid ikkagi tunda, et ja teised pani päris kõva paugupangiga ilm, et vahepeal tõusis kerge tuul ja ma ei osanud arvestada sellega
ja eks sinna need sekund läksid. Aga kuhu läksid need tunnid? Ma ei teagi, et ega ma ei oska ise öeldagi, et mis valesti on, et aga samas kui starti lähen või võistu algab, see ei tule üldse välja. Et olen küll kiire, aga teised on palju kiiremad. 2,5 aastat ettevalmistusi, 500 000 riigi toetust rääkimata sponsorrahadest. Jaanus, kas need võib nüüd tõesti kõik maha kanda? Ei, kindlasti mitte. Et, siin kohal ma tahangi tänada oma pöidloidjad ja sponsoreid, ilma kelleta ma ei oleks siin. Et ma loodan, et ma ei petnud ootuse ja kaustu jätkume. Nii et tippspordist sa ei loobu? Ei, kindlasti mitte. Et, sain väärt kohemuse ja siit on lihtsalt hea ilust edasi minna. Et, loodan Spartakiaadil sügisel juba järgmise olümpiapileti lunastada. Edu sulle, Jaanus, ja miks mitte, võibolla tõesti näeme siin juba 4 aasta pärast ka piedestaalil. Sellise positiivse tooniga lõpetame siit Olympiastaadionilt ja teeme otselülituse sõudekompleksi, kus kohe-kohe on starti minemas meie naiste kahepaat.